Viti FM na nomuni siteseni na lewe ni vanua. Keitou vakatagitaka na original music. Na sere era bulia sara ga na daunivucu. Biu vata na kena ivakatagi, qai katoni. E vakatagitaki duadua ga ena Viti FM. Ena Viti FM, we play original music. Viti FM, e kamica qai kaci. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia na sala ni kaburaki qo na Viti FM, sivi tale tu qo vei keda na 9 ena 6 na miniti, ena wase tale ga ni gauna ni bogi kei iko. Donumaki tale tu mai kina na noda program qo ni na Botiboti. Veitokoni tiko kina qo na kabani vinaka qo na Punjas ena bogi edaidai. Qo dau gauna tu ni na dau mai rogo italanoa lasa kina. Tu ira na dau ni veiqaravi e liu, me vakataki Michael ira dua, era biuta vata tu na program qo. Ia, sa mai cicivaki tiko mai na program qo ena kena vakanananu ga me baleta ni qaravi oti mai e dua na itavi ena loma ni dua na siga, vaka kina loma ni dua na macawa. Ni cava tu me vaka na itavi, dau gadreva tu mada ga me bau dua mada ga me da veitalanoa, me da bau veidredrevaki. Ia na vuna e vuqa kina na lewe ni vanua era vaqara kina me ra dau lai dabe ena vuku ni soso yaqona, me bau so mada ga bau lai talanoa lasa toka kina, se so na veitalanoa me vaseavu tu ga ni oca kei na noda lai tovolea me stress free. Ena veivanua duidui eda dau sema tu mai kina. Vakabula tiko yani vei kemuni na sema toka mai qori ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi edaidai. Veikidavaki tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na sala ni kaburaki qo na Viti FM, itokani tiko ga ena vuku ni veiqaravi ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tiko yani qori vei tinai JD, ni bula vinaka tau. Vakakina vei Jakodi, cola vinaka mai Dratabu, mai Nadi. Bania Ratu mai Tavuki, ni bula vinaka. Vakakina vei Lupe Kaitani, ni bula vinaka, malo, e. Koi Nubs, Anare, bula vinaka mai Hastings, mai na veibolabala vulavula mai Niusiladi. Vakakina vei Skeli Guto Sakuca, ni bula vinaka. Mai Yalalevu mai Ba, sa loloma tale tu ga yani vei kemudou mataqali. Ratu, Jone Buadromo, ni bula vinaka. Vakakina, vakabula tale tu ga yani qori, ki vei Meme Balei Lautoka, ni bula vinaka. Mai Taveuni qori. Ni sema tiko mai kina ena mai Delaivuna, ena bogi vinaka nikua. Tinai, Mama G Fabi, dou bula vinaka mai nanumi yani kina qori, vei kemudou ga na vakarorogo tiko ga mai qori. Mai Vunaniu, Serua, vei Sereana ga me qai ratou nanumi yani kina, Sereana, Motea, Vaviola, Eliki, Makereta, o Maria, vakakina, vei Alesi, Salakulai, dou bula vinaka, e. Ei, Liz M, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nidai, keimami qai mai raica ga ni o ga ni gade mai Taveuni. Ia, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai ena bogi nidai. Vakakina vei Dylan Low, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Dumecagi, ni bula vinaka mai Tauvegavega mai Ba. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Vakakina ki vei Camari, Natabu, ni bula vinaka mai Votua Ba, loloma tale tu ga yani ena bogi nidai. Tai Ben, sema tiko mai, mai na Sky City, Matokana mai Navosa. Lizem, dina sara sa dede, baleta ni o ni gole mai Viti, ni gole lesu tale, ni sega ni bau nanumi keimami ena nomuni gade mai, e. Io, vinaka vakalevu, toso tu ga na bula kei na kena itavi, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou, vakamatavuvale ena bogi nidai. Okay. Noda italanoa lasa ena bogi nidai. Lekaleka ga, short and sweet. Ia, au vakabauta ni na marautaka vakalevu eso era na rogoca na italanoa oqo. Ratou gade ena macawa sa oti na mata, se na minisita ni veivakatorocaketaki ena taudaku ni noda veikoro lelevu. Mosese Bulitavu, ena nodratou gade yani se gole vakacakacaka ena Siko ki na seda kei Viti. Ratou gole yani i Lomaiviti ena macawa sa oti, macawa ni muri, ratou tiko mai koro. Ratou sa mani vakauta sara mai na itukutuku. Me baleta na ituvatuva ni nodratou na siko tiko ena vuku ni kena lai rogoci na domodra, na vakabibi ira na domodra o ira na tu mai na noda veiyanuyanu, e. Era mani gole yani, era lai dabe, era lai veitalanoa. Mani siko tiko mai o koya mai koro, na veikorokoro kece ya. Me yacova sara mai ni sa gole sara mai me mai kele i Gau. Oti mai Gau, me kele ga i Gau na siga ya, ratou cegu ga vakalailai me ratou takoso mai ki Batiki. Batiki ga ki Nairai, Nairai, lesu tale ki Gau. Me ratou sa qai lai vakacegu i kea me lai waraki tale kea na waqa. Me sa qai kauti iratou lesu tale mai ki na koro turaga e Suva. Kevaka vakarorogo tiko mai na turaga minisita, Mosese Bulitavu, au raica tu na nomuni post. Ia, sa na dua mada kina na noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Ena nona toka mai kina o Mosese Bulitavu, ena Nogau. Nona toka mai kina na nona icili, wele toka o koya na siga ya, sega sara ni namaka sara tiko o koya me na nanamaki tiko ga o koya ena vuku ni tuvatuva, eratou na tuvatuva yani kina o ratou na veitabana vakamatanitu era gole vata. Ia, nona vakacegu toka ga nona icili, kidacala o koya ni sa dua na tukituki sa yaco tiko matanikatuba ni nona icili, sa mani vakavakasama tu na turaga oqo se o cei beka. Sa tukituki tiko oqo. Tou sa rogoca tiko ga o koya ni sa dua e, ni dua e sa, me sa lai raici o koya e tukituki mai ya. Sa rogoca ga ni sa rogoca o koya ni sa kacivi yani. Sa dua na nomuni vulagi sa toka qori e loma ni vale. Sa mani vaisuru ga vakatotolo na turaga na minisita ena vuku ni nona sa via lai raica o koya se o cei mada na vulagi qo. Nanuma o koya de dua na wekana mai Vanua Levu era sikovi koya beka yani ena nona icili. Ia nona gole yani qori o koya me lai rai yani ena loma ni vale, se nona loma ni cili qori na loma ni vale ya. Qai curu yani o koya na rumu me gole yani i loma ni vale ena nona icili mai Qarani mai Gau. Sa dabe toka na turaga ni koro mai Somosomo mai Gau. Rau lululu ga, sa kacavuta sara yani na turaga ni koro mai Somosomo mai Gau, ni yacana ko Filipe. A tomana sara na nona vakamacala na turaga oqo na Na turaga ni koro mai Somosomo. Sa vakabula cake sara ga o koya. Se qai, se waraka tiko mada ga na buli tabu me vakaveikilai tiko mai na turaga qo, sa yaco ga na turaga qo. Ni bula saka. Ni bula saka na turaga na minisita rairai vinaka. Au gole la mai add friend la, oti la meu lesu tale. E a la na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Sa bau yawa sara ga. Koya la na ka da dau cakava tu qo ena Facebook, ena noda dau add friend vei ira na noda itokani, ira na lewe ni noda vuvale, veiwekani. Ia, na turaga qo se na turaga ni koro mai Somosomo mai Gau, ena nona lai raica o koya na minisita. Nanuma sara ga na turaga na minisita ni veivakatorocaketaki ena taudaku ni veitauni se veikoro lelevu. Nanuma o koya de gole yani me dua na ka lai kerea na turaga, se na turaga ni koro mai Somosomo mai Gau. Ia gole la yani o koya me lai add friend la, me lesu tale ki na koro. Ia na noda italanoa lasa vei keda na bogi vinaka nikua, au vinaka kina na kabani qo na Punjas, ena vuku ni veitokoni vei keda ena bogi edaidai. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Sa bau yawa sara ga ya, e? Ia, o ratou la mai ga, o ratou rawa ni rawata ya. Vakabibi ena dua ga na koro ena noda Viti kece, ena yasana 14 ni noda vanua, e dua ga na koro o koya e city. Sega tale ni dua tale ena vanua oqo e tu kina e dua na city, oya mai Somosomo la mai Gau. A yawa. Ia, au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani, ia, vei kemudou mai Epeli, Kamunaga, sega vei kemudou ya. E kidacalataka mada ga na turaga na minisita, na mataqali add friend vaya. Vakabula tiko yani vei tinai JD, vakakina o Jakodi, cola vinaka mai Ratabu, vakakina vei Bani, Ratu mai Tavuki, Lupe Kaitani, malo, e. Koi Nebs, Ana Re, dou bula vinaka mai Hastings, mai Niusiladi, vakanuinui vinaka tu yani, Sikeli Guto, Sakuca, Sakuca, ni bula vinaka mai Ba, e Yala Levu, e. Ratu Jone Buadromo, dou bula vinaka, vakakina vei Meme Balai Lautoka, dou sema tiko mai Taveuni, Delaivuna, ni bula vinaka, e. Vakakina vei tinai Mama G Fabi, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vakarorogo tiko yani qori mai Vunaniu, Serua, vei Sereana, Motea, Vaviola, Eliki, Makereta, Maria, kei Alesi Salakula, e. Lisa M, so, bau kua ni dau vaqori. Bula Dylan Low, bula vinaka. Dume Cagi, bula vinaka mai Tauvegavega mai Ba. Camari Naitabu, bula vinaka. Votua mai Ba, loma tale tu ga yani. Tei Ben, sema tu ga mai na Sky City, Matokana, Navosa, e. Dina sara Liz M, dede. Luciana Ranuinui, bula vinaka tau. Liz M, katikati. Keitou sa dau relax tu ga, keitou na ganemu, keitou dau relax tu ga. Steri Vanalagi, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei ira na lewe ni koro kece sara mai Nadrau. Vakabibi ga vei nomu taitai Vunamoli tamai Mereseini, na Vunamoli, kei nomu taitai Cavululu, mai Vunitavola, Vanalagi ga qo e Nabua, Suva, e veinanumi tiko mai ena bogi edaidai, e. Eta Ramalasou, Berry, ni bula vinaka. Mai Sabeto ga qori o Eta, Junior kei Qasi, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Ara na yadra mataqali, mai Nailuva mai Ra, vakabula tu yani vei kemudou, tamai Drua Atefili, e. Vakakina vei Liz M. Ratu Jone Buadromo, me nanumi vei iratou mai Vunaniu mai Serua, e sa vakanuinui vinaka tu yani. Vakakina vei Taru Sila Delai, ni bula vinaka isa tavalequ. Veiqaravi tu ga qori na koronivuli vei ira na gone curu i bure, Manuku kei Naigani. Sa loloma tu yani vakabibi vei kemuni, Taru Sila Delai ena bogi nikua. Vibo Tui Sowaqa, ni bula vinaka. Me nanumi vei ira kece na cauravou ni Daviqele, Nabukelevu, Kadavu, e vakanuinui vinaka tu yani. Epeli Kamunaga, ya gona mo kila tiko ya, Lomaiviti ga for you. Vakakina, Sefanaia Naqama, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori. Vei kemudou ga na caka gaunisala tiko ga qori mai Tovata, na bani ga ni CRF, CR5, e? CR5. Tinai Oripa Nasira, ni bula vinaka. Vakakina vei Iriniata Tiko Duadua, dou bula vinaka. Nanumi ga yani kina vuvale na Suguta vei Koba, e. Rusila Bolatolu, ni bula vinaka. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Sovaki Lome, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori na vuvale nei Simeli Sovaki e Bureta. Qo ga e Labasa, sa loloma tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Vakakina Taiben, dina sara ga, sa qai dua na add friend vakadomobula ya, Gau for you, e? E, vinaka vakalevu Taiben, sega tale ni lasu ya. Ko tale i Epeli Kamunaga sega tale ni lasu ya. Kevaka iko sega ni vakadinata, gole nona page o Moji Bulitavu. Ya, qai lai raica. Taiben, Gau sa Gau ga, ka dina. Hazel Gaunavau. So, dabalawa kemuni. Ni bula vinaka, ni bula vinaka Elenoa Kilivou. Ni bula vinaka. Taiben, sema tiko ga mai Sky City, Matokana, mai Navosa, vakabula tiko yani. Vakakina vei Vitalina Vaka Tuturagani. Ni bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Saunivalu Tukana, bula vinaka mataqali. Kata Tinai, Paita, ni bula vinaka, cola vinaka. Vakabula tale tu yani vei Farasiko Saladrau, ni bula vinaka. Sema tiko ga mai Welcome Bay, New Zealand, veinanumi tiko ga yani vei ira na lewe ni koro qori. Mai Naruku ni Bua, mai Namosi. Vakabibi ga na vuvale na Rokomoce kei na Saladrau, e, da bula vinaka, e. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Milika Saukilagi, cola vinaka naita, mai 16 Julie Street, Crestmead, Brisbane. Nanumi ga kina o Mister Apakuki Kaitabu. Nona siga ni sucu nikua, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi vinaka nikua, Elenoa Kilivou, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Ilaisa Kilivou ena bogi edaidai. Taiben, nanumi tale tu ga yani qori vei Ame Besiki, Yadoni, Tukana, Lalai, Vudakei, turaga e Sky City, Matokana, mai Navosa. E, Arinieta Tinai, Gadi, Nana, ni bula vinaka, na donu mai ga qori, matavuvale na Drakiwaca, e, da bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Bula vinaka, bula vinaka, Ratu Semi Buruso. Wilima sa voca makawa tale tu. Bula vinaka, bula vinaka, tavalequ. Manueli Vakadrasiga, ni bula vinaka, bula vinaka. Veinanumi tiko ga yani ena dela ni yavu o Dakunivale. Qo ga ena Beef Capital, Rockhampton, Queensland, Australia. Alivereti Rokosoko, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni mataqali. Me nanumi yani kina ratou na timi ni Waimanu Sevens, ratou keba tiko ga qori mai Sawanikoro, e, vakabibi. Loloma levu tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakakina vakabula tale tu ga yani qori vei Suli mai. Me nanumi yani kina vei Suli, Serai, Paulo, Virisila, Sisa, Navidi. Ga e tu ni loa, e. Dou bula vinaka. Lepani Waqa, Lepani kei Tevita e Sosoa mai Labasa, drau sa nanumi tu yani ena Viti FM ena bogi vinaka nikua, e. Mai cava tale toka ga i keri na noda program qo ni Na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Dua na nomu like, dua na nomu share ena vuku ni noda italanoa.